Oke guys, jumpa lagi dengan Eko X Audio Channel ya. Hari ini saya mau melihat ini cek sound di desa Wajak gitu ya bro ya. Ya. Di desa Wajak testing A2 sound system iki ya. Dari desa Wajak. Mas apa jenenge? Yosep. Mas Yosep iki. Cek sound jajal DLMS baru iki ya. Paswan 4800. Ini teman-teman yang ambil Paswan series ya, bonus setting dari Mas Atok Doi ya iki ya. Di kawasan Tulungagung dan sekitarnya, monggo langsung free setting iki ya. Hari ini kita mau melihat iki Texon. Coba kita lihat di depan sana ya opo iki alat-alatnya ya guys. Sementara di sini mixernya memakai Behringer X32 ya. Untuk DLMS-nya menggunakan Passlab terbaru dengan tipe Paswan 4800. Oke, langsung saja kita lihat di depan sana guys ya. Opo ae ning ngarep jalan delok alat-alatnya iki ya. Di sini ada single single 10 plus Twitter ini guys. A2 audio dari desa Wajak ini ya. Cowek besar guys. Subwoofernya ada single 6 box ini guys ya. Coba lihat di bagian power ini ada Passlab NX 14000. Untuk subwoofernya ada Passlab D15. Di bawahnya ada juga Passlab HD 4.8 guys. Wah, ini panel-panelnya guys. Menggunakan 3 buah power amplifier ya Ki ya. Kayaknya wadem guys. Grillnya asik ya guys, modelnya custom tapi apik ya. Nah, di bagian persetruman ini A2 sound system menggunakan genset ini guys. Perkin FG Wilson ini berapa kPa iki ya? Gede ya. Ini untuk powerbanknya ini. A2 audio. Nah, ini tampak dari belakang guys. Nah, coba nanti kita tanya-tanya ke owner ya A2, Mas Yosep ya. Spek speakernya apa saja nanti ya. Kita coba tanya di sana. Itu dia orangnya lagi di sana ya, lagi ngumpul di tempat operator. Oke, coba kita tanya-tanya ya spek speaker. Kita mau tahu ini opo ae. Kok haike adem, buanter, middle buning guys. Oke Mas Bro. Cuman sama review Mas Bro apa speaker iki Mas Bro?
speakernya full DR. Full DR ya. Oh, untuk high-nya DR sing tipe berapa ini Mas Bro? Itu Mas Yosef katanya DR DE 700 untuk mid-nya 12 apa 10 weh? 10 in Kevlar. Memakai 10 in Kevlar guys. Dari produk dari DR terbaru ya, 10 in Kevlar yang itu daunnya warnanya kuning gitu ya. Berhubung di grill warnanya hijau-hijau tua ndak ketok guys. Grillnya baru ketok wapi ya anjo. Cuttingnya mending endi kuwi? Plasma cutting. Cetek ini ya. Lah ya wapi guys. Full DR guys ya. Untuk sapnya juga memakai DR juga ini ya. Ini tadi testing ini pas lab pas 4800 series injek bir ya mau bro. Urung mari injek bir. Ini belum diinjek bir guys, masih dilihat respon frekuensinya disambung. Nanti coba kita lihat ya seperti apa gambar ular ya. Iya. Satu lembah, satu gunung, panjang satu gelombang. Iki sih urung no ya. Oh, urung. Urung enak iki. Gunung lembah. Itu pace-nya itu bos. Oke, nanti coba kita tanya ya. Yang penting ini Jare yang punya full DR semua ini ya. Full DR. Di 700 untuk high-nya DR Kevlar, untuk mid-nya dan subwoofer pakai DR sing badak ya iki. DR badak yang karbon ini ya. Masuk iki. A2 audio system dari Tulungagung guys sih, dari Desa Wajak. Mempersiapkan diri untuk karnaval dan new life, new normal. Ini Mas, cara nunjuk epider Mas. Iya Mas. Ini Mas. Wah, dun. Sampai ini, no Mas. Wah coba-coba betul-betul tidak pedas. Melatih ya sampai kere bro. Aduh. Soundman tersangar di dunia ini Mas Endro ini. Ya lah aku DJ. Ini toh, rapat pedas speakermu musuh iki. Pokoknya mixer ndak rosong no potensinya tugel. Gampang. Yo sama lah batu ringkung. Inputnya ada input AIS guys di pas one series ya. Outputnya juga ada ini. Yo wis tenang ae, Bro. Sing meneng ini. Lu Mas duwe. Tuh, dikonekkan juga dari output AIS juga dari mixer Behringer ya. Ojo cuti, yo apa cuti nang omahe ora ketanggapan cuti nyapor, Pak. Nek ora dia duwe. Juga udah ngumpul apa guys? Unboxing di LMS plus check sound. Siap. Kami siap, Bro. Ah, iki kita lihat iki bungkusnya iki. Anyar iki. Baru, Bos. Baru. Rokoknya anyar iki. Pasban 4800. Sudah dari pasar terbaru ya. Kita nono YouTube Pak Eko jangan lupa. Ini cerita Pak Eko. Mas, ada kok Eko video. Mantap. Siapa Eko? Kita lihat nanti seperti apa gambarnya cacing ya. Ditotoi guys. Gambar ular. Hah? Ya, pokoknya musuh metu enek suarane ya dudu MC iki. Download itu ya? Pagani mana? Pagani mana? Nanti rencana mau diinjek pirnya ya dari pasukan series ya. Terus jalan mas ya. Ini guys, ini hasil sementara gambar ular di bagian high ya. Nah, kemudian nanti coba di
disambung sama mite. Ini respon high-nya seperti ini. Ini mid-nya. Kemudian disambung ini bunyi antara mid sama high diikat bareng. Setelah itu coba nanti di sekarang dipangkan fir guys, dicek fir ya. Nah seperti itu setelah dicek fir. Tesnya 0 derajat api guys. Jadi teman-teman bisa melihat ya hasilnya kayak gitu. Speakernya Kevlar 10 in sama DRD 700 nih guys. Oke ya. Mamangan nih gitu. Crosspoint 2 kilo gimana ya, 2K ini ya. Single 10 in plus Twitter sama subwoofer langsung ya. A2 audio system Mas Yosep ya. Dari kisah wajah persiapan new normal lagi ya, arek menunggu wis alate wis jos. Sekarang tadi jobe tanggapan nih guys. Punya sound system yang rambutnya gondrong guys, Mas Yosep ya. Testing sound system, nyeting GLMS baru Pasban 4800. Ada 2 fir guys, fir 1 ini untuk fir 2. Bassnya sedikit maju ya, beda nih. Seperti ini guys, respon sampai guys. Rendah wapi ya. Sebentar. Seperti itu. Gambar ularnya seperti itu. Ada fitur fir di Pasban 4800 ya. Oke. Selanjutnya kita dengarkan cek musik ya di rumah nih, nggak lagu.
asik sih guys. Sekali lagi ini cek sound di tempatnya Mas Yusef ya, dari Desa Wajak, Kecamatan Bojolango, Kabupaten Tulungagung ya guys ya. Ini tadi saya tanya speakernya menggunakan full DR. Untuk midnya pakai Kevlar 10 in. Kemudian high-nya pakai DR D700. Kemudian subwoofernya pakai DR yang badak karbon itu ya. Oke guys, kiranya sekian dulu ya videonya dari saya. Ini tadi unboxing Bass One 4800 sekalian cek sound. Kiranya sekian dulu. Matur nuwun yang sudah nonton, yang belum nonton silahkan nonton, yang belum subscribe monggo pencet abang-abangnya guys, subscribe. Oke, nantikan video terbaru dari EKX Audio. Matur nuwun.